Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, cov tuaj saib thiab cov tuaj noog na, thiab cov tuaj kawm tag nrho txhua tus. Hnub no kuv rov tawm los qhia txog ib tsob tshuaj nws yog zoo ntau yam na, pab tau rau peb lub neej ntau yam. Muaj qee yam peb kuj paub lawm tab sis tshuav qee yam peb kuj tsis tau paub. Ntawm no nws yog ib tsob txiv cuab thoj xwb na, ib tsob txiv cuab thoj xwb. Nws muaj peev xwm pab koj khu tau ntau yam kab mob hauv koj lub cev thiab pab tau ntau yam kab mob hauv koj lub cev na. Peb muaj qee leej peb twb paub lawm tab sis tshuav qee leej tseem tsis tau paub. Kuv yuav qhia rau cov kws tsis tau paub xwb yom. Hos yog peb leej twg twb paub siv tshaj qhov kuv paub ces peb ho muab qhia rau sawv daws paub thiab yom, kom peb sib cog kawm sib paub coj los pab rau peb tus kheej thiab peb yim tib neeg. Tsob txiv cuab thoj no nws muaj nqis, thib ib nws muaj nqis khu tau rau cov mob ncauj plab yom, mob ncauj plab thiab plab kem no na. Peb Hmoob hais tias plab kem thiab yus lub ncauj plab, yus noj kem zaub kem mov lossis kem txhua yam kws yus noj tsis haum lawm, nws yuav pab tau. Peb coj peb mus muab cov nplooj yom, peb muab zoo li muab cov nplooj thiab luv hlo tej lub ntsis kom ntev zog peb coj lug rhaub. Peb muab ib nyuag txoos, muab ib nyuag txoos no cov ntsiab nplaug na, ntsiab nplaug coj los tso xyaw twb, peb los muab peb ntim dej, peb ntim dej peb rhaub xyaw, rhaub xyaw thaum npau npau ces peb tsaws los haus xwb. Peb haus ob ziag peb ziag, mus txog ob peb ziag ces peb noog, yog peb mob tsis loj ces nws twb txawv lawm, ua rau peb noj taug mov lawm na. Thib ob na, thib ob nws zoo rau peb cov kws pheej tawm tawm pob na. Tawm pob ntsiab, peb hais tias, peb Hmoob hais tias tawm pob ntsiab pob ntxau na, tawm rau saum yus lub ntsej muag. Peb tsis paub, tseem ceeb mas yog peb cov poj niam na, peb tsis paub peb pheej mus yuav tshuaj coj los pleev, lossis peb cov tub ntxhais hluas, peb pheej mus yuav tshuaj los pleev peb cov pob ntawd, tab sis cov no nws yog ib co kws muaj vitamin na, vitamin ntau tshaj. Peb coj los rhaub, peb de cov nplooj na, cov nplooj peb coj los rhaub, rhaub peb tso thaum twg nws txias zog, tsis txhob tog txias ntev thiab na, kom nws sov so thiab na. Sov so ces peb muab ntxuav, ntxuav peb lub qhov muag, thiab muaj peev xwm ntxuav tau peb cov tib neeg kws ua ua xua na, ces nws yuav pab tau cov ntawd thiab na. Ib qho ntxiv nws kuj pab tau rau cov kws pab tau rau cov kws tib neeg plaub hau pheej hle hle na. Yog peb cov kws plaub hau pheej hle hle, peb cov txiv neej lossis cov poj niam plaub hau nws pheej hle hle na, yuav pab tau thiab. Peb muab rhaub twb peb muab peb lub taub hau peb ntxuav tag, peb ntxuav tag lawm ces peb muab coj los yug, koj muab yug yug ob peb zaug ces nws yuav tuj cov plaub hau zoo nkauj tuaj, nws yuav tsis hle na. Ib qho ntxiv yog nws pab cov nplooj ntsis mog no, nws pab tau rau cov tib neeg kws nws mob plab lawv plab na. Tab sis qhov ntawd ces kuv paub hais tias qhov ntawd yeej paub feem coob lawm na. Feem coob yeej paub lawm qhov ntawd. Ho ib qho ntxiv yog qhov kws cov txiv na, cov txiv thaum kws peb nws txi cov txiv muaj ntsis siav zog na, ntsis daj daj zog ces peb muab de cov txiv coj los noj, yuav pab tau peb cov kws tib neeg ua pa na, ua pa tsw phem, lawv tias ua pa tsw phem ces lossis peb lub qhov ncauj kws peb noj, txhua yam kws peb noj lawm nws mus xiab rau hauv peb cov pob hniav na, cov kaus hniav cov pob hniav ntais, nws tsw phem, yuav pab tau kom nws txhob tsw phem. Ib qho ntxiv nws pab tau rau cov tib neeg rog rog na, pab tau cov tib neeg rog rog nws rov qab yuag, rov qab yuag. Koj muab cov nplooj no coj mus dev, koj muab ziab qhuav qhuav, koj muab txhoov kom mos mos koj coj lug, thaum twg koj rhaub tau dej npau koj coj mus fa dej zoo li lawv hais tias fa tsiag no na, fa tsiag. Koj coj lug fa li ntawd haus ces nws yuav pab tau rau tus tib neeg rog rog nws rov qab yuag zoo nkauj dua tuaj, thiab nws yuav pab ntaus tau txhua yam kab mob kev nkeeg hauv koj lub cev, cov kws muaj roj lawm kom nws yuav tawm tag, es kom yus rov qab yuag, yus txhob rog dhau qhov kws yus tsis nyiam no na. Ib qho yog qhov ntawd. Ces kuv yuav coj peb qhia txog me me li no xwb yom. Ho yog leej twg ho paub tshaj qhov no thiab ces ho muab chia sẻ thiab qhia ntxiv mus rau peb sawv daws kom peb paub siv ntau tshaj qhov no mus yom. Thaum lus xov no thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg kws pab saib thiab pab txhawb nqa kuv. Peb sib ntsib npaum li no, muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua lwm daim video. Peb mam sib cog kawm sib nrhiav dua lwm yam, peb sib kawm dua mus na. Thov ua tsaug ib tsoom phooj ywg txhua tus. Nyob zoo sawv daws tag nrho na, mam sib ntsib dua.